Республика хыснин тупӑш пайӗ 830 миллион тенкӗлӗх пысӑкланать. Хушма укҫана сывлӑх сыхлавӗ, строительство, вӗрентӳ, культура тата ытти тытӑма ярӗҫ. Улшӑнусене Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче йышӑнчӗҫ. Саккун проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енӗн 2019-мӗш ҫулхи бюджечӗ 830 миллион тенкӗ хушӑнать. Ҫапла вӑл 56 миллиард тенкӗрен иртет. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 13% ытларах. Пӗтӗмӗшле илсен бюджет социаллӑ пӗлтерӗшлӗ. Вӑл пур тытӑма пырса тивет тесен те йӑнӑш пулмасть. Ҫапла наци проекчӗсене пурнӑҫлама 590 миллион тенкӗ ытла хушма укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Пӗтӗмӗшле ку енӗпе 10 миллиард тенкӗ ытла тӑкаклӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗн объекчӗсем пирки каланӑ май финанс министрӗ Светлана Енилина Шупашкарти Ленин проспектӗнчи нумай профильлӗ поликлиникӑна тата Улатӑрти психоневрологи интерначӗн хушма корпусне туса пӗтерме укҫа уйӑрнине асӑнчӗ. Ҫавӑн пекех кунта тӑлӑхсене пурӑнмалли кил-ҫуртпа тивӗҫтересси, ача сачӗсем хӑпартасси, ҫулсем тӑвасси тата ытти те кӗрет.